Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu dan Bapak dimanapun berada, kita akan belajar surah An-Naba. Ada Teh Ita di Australia. Silakan Teh. Ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Mhm. Amma yatasaalun. Amma yatasaalun. Kemudian. Anin naba'il Kenapa adim. banyak panjang? Yo. Kenapa banyak Anin panjang? naba Nabail. Nabail. Pendek. Kan nggak ada madnya. Anin naba'il azim. Iya. Anin nabail azim. Kemudian. Alladzi hum fihi mukhtalifun. Alladzi hum fihi mukhtalifun. Kalla saya'lamun. Kalla saya'lamun. Thumma kalla saya'lamun. Thumma kalla saya'lamun. Alam naj'alil arda mihada. Alam naj'alil Alam naj'alil arda mihada. Wal jibala autada. Wal jibala autada. Wa khalaqnakum azwaja. Jangan ada aju az. Az, Jangan ada e-nya ya, itu bukan qalqalah. Zai. Kalau yang qalqalah jimnya. Azwaja ya lagi. wa khalaqnakum azwaja. Wa khalaqnakum azwaja. Wa ja'alna naumakum subata. Waja'alna waja'alna naumakum subata. Kemudian. Wa ja'alna al-laila libasa. Waja'alna al-laila libasa. Wa ja'alna an-nahara ma'asya. وجعلنا النهار معاشا Wa banayna fawqakum sab'an shidada. iya shidada wa banayna fawqakum sab'an shidada. Kemudian Wa ja'alna sirajaw wahhaja. pinter waja'alna sirajan wah wah wahaja. Kemudian Wa anjalna minal mu'sirati ma'an sajjaja. wa anzalna minal mu'sirati ma'an sajjaja. Linukhrija bihi habbaw wa nabata.
linukhrija bihi habban wa nabata. Bagus. Wa jannatin alfafa. Wa jannatin alfafa. Inna yaumal fasli kana miqota. Inna yawmal fasli kana miqata. Yauma yanfaqu Yaumayung, yang bukan yang, yung. Yauma yunfaqu fis-suri tuna afwaja. Yauma yunfakhu fis-suri fatatuna afwaja. Kemudian Wa putihatis sama'u fakanat abwaba. wa futihatis sama'u fakanat abwaba. Bagus. Wa suwiratil Kirang. Wasuyiratil nyamber. Wasuyiratil. Ayo kirang nyamber. Wasuyiratil ke sini. Wasuyiratil jibal. Teteh tengok Al-Qur'an ya? enggak di ini di ke tablet. Oh ya udah. Wasuyiratil Mm-mm. Wasuyiratil jibalu fakanat saroba. Teteh boleh percaya itu tidak, baca tasjid itu susah ya. Banyak orang yang sudah pinter, kelihatannya pinter tapi masih salah. Berarti belum pinter sebetulnya. Teteh sekarang sudah mulai alhamdulillah ya, tasjid-tasjidnya sudah bagus. Wasuyiratil wasuyiratil jibalu fakanat saroba. Kemudian Inna jahannama kanat mirsoda. inna jahannama kanat mirsada. Kemudian Litogina ma maaf. litogina Tenang. Kalau Hah? baca tasjid harus tenang teh. Kalau nggak tenang berantakan. Lito litogina ma'aba. Ayo tenang. Litogina ma'aba. Litogina ma'aba. Kemudian Labisina ada yang panjang tuh laknya, ada yang berdiri. Ada yang berdiri. La. labisina fiha ahqaba. Labithina fiha ahqaba. Kemudian La yadhukuna fiha bardaw wala saroba. Botang shinnya nih. La Sa yadhukuna fiha bardau wala shin. Syaroba. Ayo shinnya gedein. La yadhukuna fiha Bardau bardaw wala syaroba. La yadhukuna fiha bardau wala syaroba ulang. La yadhukuna fiha bardaw wala syaroba. Pandai terus. Illa
hamimau wa gossaqo Wagos, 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 wagossa. wagossaqo. Iya. Illa hamimau wagossa. Coba lagi teh. Illa hamimau wa gossaqo. Iya, kemudian Jaza. bukan. Hei. Jaza. Hei, setara awalnya jangan panjang. Jaza. Jaza au wifaqo. Ini ada alif nih teh nih. Ada madnya nih panjang, 5 harokat, 5 ketukan. Jaza panjang. Jaza au wifaqo. Jaza wifaqo. Kemudian Innahum kanu la yarjuna hisaba. innahum kanu la yarjuna hisaba. Kemudian Sebentar Ustaz, maaf. oke, enggak apa-apa. Yuk, wakadzabu diulang. Wa kadzabu bi ayatina kidzaba. Wa kadzabu bi ayatina kidzaba. Kemudian Wa kulla syai'in ahsyainahu kitaban. wa kulla syai'in ahsaynahu kitaba. Kemudian Fadzuku palang palan juga taji. bigudah, palan naji. Bukan Palan. palang, bukan ta tapi nun. Kalau ta betul ikhfa, ini Palan. falan naji. Fadzuku falan najidakum illa azab. Illa panjang. Illa azaba. fadzuku falan nazidakum illa azaba. Ulang. Fadzuku Falan najidakum illa azaba. iya bagus. Kemudian ya innalil muttaqina mafaza. innalil muttaqina mafaza. Kemudian Hadaika wa a'naba. hadaika wa a'naba. Kemudian Wa kawaiba atroba. wa kawa'iba atraba. Kemudian Wa ka'san tannya jadi sang ikhfa. Wa ka'sa ikhfa. Oh, ikhfa ya. Ya betul. Wa ka'san dihaqo. Wa ka'sa dihaqa. Kemudian La yasma'una fiha lagwaw wala kidzaba. la yasma'una fiha lagwan wala kidzaba. Jaza Jangan.
Jaja, jangan panjang. Jaza. Jaza. Start awal jangan panjang. Kecuali ada yang panjang. Jajaam. Jazaam, iya. Idgham bigunnah. Jaja. Orang Sunda, jaja. Yang keduanya New Zealand. Zamzam, jaza. Jazaam. Jazaam mir rabbika atau Annya idhar, jangan ditahan. Jazaa'an mir rabbika ata'an hisaba, jangan ditahan. Jazaam mir rabbika atau hisaba. Jazaa'an mir rabbika ata'an hisaba. Bagus. Rabbis sama. Yang panjangnya ma sama wa. Rabbis samawati wal ardi wa ma bainahumar rahman. Bagus. Wa ma bainahumar rahmani la yamlikuna minhu hitaba. Pendek. Minhu hitaba. Wa ma bainahumar rahmani la yamlikuna minhu hitaba. Bagus. Kemudian yauma yakumur ruhu wal malaikah. Dia bagus. Wal malaikatu soffal la yatakallam. panjang. Wal malaikatu soffal la yatakallamun. Panjang, ada hijau tuh. Matobi'i. Wal malaikatu soffal la yatakallamuna illa man adzina lahur rahman. Orang nyamber. Adzina lahur rahman. Dari illa sekarang. Illa man adzina pendek. lahur Illa man adina. Adinya pendek. Illa man adina. Illa panjang dulu. Ayo. Illa man adina lahur. Illa panjang. Illa atau bi satu alif. Internetnya. Iya. Lahur rahmanu wa qala saw. Bukan. Wa qala sawaba. Internet kenapa ngingikan? Tumben. Illa man adina lahur rahman wa qala sawaba. Ayo lagi. Illa man adina lahur rahmanu wa qala sawaba. Bagus. Terus zalikal yaum. Zalikal yaumul haq. Zalikal yaumul haqq. Haqq. Jangan hakko, kalau hakko ada baris. Haqq. Zalikal yaumul haq. Kemudian famang sya'at taqoda.
ila sya'at taqada ila rabbihi ma'aba. faman syaa'a attakhadha ila rabbih ma'aba. Kemudian inna Inna anzarnakum azaban qariba. inna anzarnakum adzaban qariba. Qoribai. Yauma Jadi qoribai ini waqaflah. Baiknya diulang. Qoribai. qariban yauma yanzurul mar'u ma qaddamat yadahu wa yaqulul kafiru. Pendek. Wa yaqulul kafir. Kalau nggak kuat berhenti di situ. Wa yaqulul kafiru. Wah, diulang ya. Boleh. Qariban yauma yanzurul mar'u ma qaddamat yadahu wa yaqulul Pendek. Ya-nya. Wa yaku. Yang panjang ku-nya. wa yaqulul kafiru. Kafiru. Pendek ku-nya. Kafiru. Ya. Kayaknya enggak ini ulang-ulang aja di sini. Yauma yanzurul mar'u ma qaddamat yadah. Ya, sampai situ dulu. Itu, iya, itu karena napas gak cukup terus dipaksakan. Yanzurul mar'u ma qaddamat yadah. Iya. Coba sampai situ dulu. Qariban yauma yanzurul mar'u ma qaddamat yadah. Ma qaddamat. Ayaku. Dari ma qaddamat aja jangan kejauhan. Ma qaddamat. Ma qaddamat yadahu wa yaqulul kafiru ya. Pendek. Sekarang sampai sini dulu, sampai sini nggak apa-apa nih. Ma qaddamat yadahu wa yaqulul kafir. Sampai situ dulu. Nggak apa-apa, bagi-bagi. Agak susah. Ma qaddamat yadahu wa yaqulul kafirun. Kafir. Pendek. Kafir. Sekarang di wayakulu. Wayaqulul kafiru ya laitani. Pendek. Ya laitani. Pendek. Kuntu turaba. Iya. Inna anzarnakum adzaban qariba. Adzaban qariban yawma yanzurul mar'u ma qaddamat yadah. Ma qaddamat yadahu wa yaqulul kafir. Wa yaqulul kafiru ya laitani kuntu turaba. Alhamdulillah. Di sini aja tadi yang paling susahnya ya. Yang tadi-tadinya udah lumayan. Yang terakhirnya. Diulang-ulang ya, Teteh. Alhamdulillah. Terima kasih. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.